Homik, tänään on 9. september, loppupäivä, kello on 18.05. Mä teen nyt siinä kajapeits. Mä luotan, että se liikaa paljon teihin. Heiri! Kun te mietitte, miksi se setup sellainen, siis sen sellaperäst, että te ei vaata mitään tavallista vlogia, vaan minun peakanaali lyhifilmi Outrat. Just niin. Tänä, kun te vaatatte sitä siellä paljon, kun se välillä tuli, siis läks minun peakanaalilla, Victoria Villig, yläs minun kõigeisimmäinen lyhifilm yltsä. Ja kun se oli selline kunstiline video, siis ma ei tahtnud sinna lõppu kohe Outrat teha, sest mulle tundus, et see ei sobi sinna väga hästi. Ja... Aga ma teadsin, et sellel on vaja Outrat, sest et see vajab natuke seletamist. Plus ma tahan teiega kaadritaguseid jagada, sest et mul on nagu väga huvitavaid lugusid osades stseenidega. Ja need on mingid valesti läinud klipid on ka päris naljakad, seega ma tahaksin teiega neid jagada. Ja sellepärast ma otsustasin selle video teha hoopis oma vlogi kanalile. See on natuke teises stiilis, aga siellä on nii, et ma terve aeg räägin. Ma panen siia vahelikast naljakad klippe. Seega ma loodan, et te jätkate vaatamist, et ei klikki siit välja. Ja... Hakkame siis pihta ning nagu te palutada saan, siis ma olen täiesti ma meigita, mu mingi juuksud on pesemata ja kui te kuulete, siis mu hääl on ka veits ära, sest et mul on nohu, mul on natuke kurkvalus, ma olen täiega haige, aga ma tahan nii väga selle video homme üles saada. Noh, teie jaoks, kui te vaatate, siis seda tõenäoliselt juba on üleval seega hästi tehtud viki, aga ma sain just oma lühifilmi valmis ja nüüd mul on vaja see kaadrata, kus te video ära teha, siis ma pingutan täiega, mis siis, et ma olen haige, mul on mingi hullult roht värki, mida ma olen võtnud, ma jõin mingi õudsa ingveri maitsega smoothiga ära. Ja mul on siin arvuti ka, sest et ma vaatan siit vahepeal mingit klippevärke, sest et mul lihtsalt jää muidu kõik meelde, sellepärast ma vahepeal vaatan siia. See ei ole see, et ma ei taha teiega suhelda või väldin mingit kontakti, aga mul nii meelib see nagu setup, sest et see on nii selline chill ja siuke hästi mõnus ja hubane. Ja mul on tõenäoliselt juba tunne, nagu ma räägiks lihtsalt oma sõbraga. Aga mida? Ma võibolla hakkan siis sellest pihta, et miks ma üldse lühifilmi tegin ja kust see idee tuli. Osutades ma olen väga pikalt juba tahtnud lühifilmi teha. Mul on selline nimekiri videoid, mida ma tahan teha ja seal on väga erinevaid sorti asju. Näiteks võib mu eelmine video oli muusikavideo ja mulle väga meeldib oma mugavustsoonist välja astuda, sest siia ma olen hästi palju sketchi teinud ja mul on tunne, et see aasta on selline eksperimenteerimisaasta, kus ma proovin just teist sorti videoid, mida ma tavaliselt ei tee. Ja ma lihtsalt teen vahelduseks midagi muud, sest mul on endal üli huvitav ja lahe nagu katsetada sellised asju ja ma loodan, et teile ka meeldib. Aga pikalt probleemiks oli see, et mul ei olnud mingid head teemad, millest lühifilmi teha. Mul ei olnud midagi, mis mind sel hetkel nagu kõnetaks või et mul tekiks ideid, mida filmida. Ja kuni selle suveni, umbes suve keskel, kui ma läksin... Okei, nüüd see läheb isiklikuks, aga... Ma loodan, et te hindate seda, et ma jagan nagu isiklikke asju teiega, sest ma arvan, et see aitab võibolla paremini aru saada, miks ma sellise video tegin. Suve keskel, kui ma läksin lahku oma poisist, siis sellel samal päeval mul tuli nii-öelda vaim peale või nagu hakkasid ideed lendama. Ma räägin teile, kuidas siis oli. Põhimõtteliselt, kui me läksime nagu hommikul lahku, siis alguses muidugi jaa, ma olin väga kurb ja mingi nühtsin pool tundi. Aga siis ma sain aru, et ma ei taha terve päev siin lihtsalt nutta, et ma tahan midagi teha. Ja siis ma kohe helistasin ka ma sõbrannale Ellule, et ma tahan, või küsisin, kas ma saan nagu tema juurde minna, et ma taht, kuna teised olid linnast ära. Ja ma tundsin, et mul vaja kellegi koos ole nagu mõtted mujale saada. Ja siis ma pakkasin, siis viskasin kõik asjad kotti ja läksin kohe tema juurde. Aga linnas, kui ma pidin Marsa peale minema, ma kahjuks jäin oma Marsast maha, sest ma läksin kofeini mingit karamelli frappet ostma. Ja siis ma pidin ootama vist mingi tund aega, sest selgel ajal väga ei sõidnud nii marsasid ja siis ma lihtsalt istusin see frappe käes kuskil pingi peal, kus kõik inimesed kõndisid minust mööda. Autot sõitsid kõik mööda sinu kesklinnas, ma lihtsalt istun frappe käes, mul ei olnud isu, ma olin nagu väga murtud ikkagist ja muserdatud ja ma olin väga kurb ja ma lihtsalt nagu istun ja vaatan, kuidas kõik mu silmest nagu niimoodi mööda tuhiseb. Ja siis ma hakkasin mõtlema kõigile nendele tunnetele, mis mu sees olid. Ja mul hakkasid järsku nagu kaadrid silme ees jooksma ja ma mõtlesin, et wow,
et päris lahe oleks kõik need tunded nagu filmi või nagu kaameraga üles filmida. Ja siis, kui ma nagu elu juurde sõitsin, siis terve see tee seal Marsas ma mõtlesin selle nagu stsenaariumi peale, et kuidas ma tahaksin sellist videot nagu teha. Ja kui ma tema juurde jõudsin, siis mu mingi silmad särasid peas, ma ei nagu elu tavaim hakkama kohe stsenaariumi kirjutama. Ja siis oligi nii, et ma viskasin tema voodisse pikali, mul muudkui mõtted jooksid ja tema oli see, kes kõik üles kirjutas ja see koostöö sujus nii hästi. Sest et kuna ma sain ise kogu aeg mõelda, ma ei pidanud keskenduma kirjutamisele, siis see aitas väga mu nagu loomingu lennule kaasa, sest et see üles kirjutamine oleks mind nagu takistanud ja mind palju rohkem seganud. Ja siis oli ülim hea, et elu nagu mul üles kirjutas ja kui mul mingi blokk tekis, siis ta nagu aitas ja meil läks lihtsalt üli hästi ja me töötasime vist mingi 3-4 tundi, võibolla isegi 5 tundi ja siis õhtu lõpuks oli stsenaarium valmis, nagu lõpleks stsenaarium, ma pärast seda ei muutudki ja ma olin nii rahul ja ma tundsin ennast päeva lõpuks nii palju paremini, aga see ei olnud nagu ainult see lahkuminek, vaid see oli üldse kõik need sündmused, mis olid nagu viimase mingi poole aasta jooksul juhtunud, sest mul oli hästi palju erinevaid asju toimud, nagu kooliga olid mingid probleemid ja siis mul tuli vahepeal blokk ette, et ma ei, mul kadus tuju ära vlogida ja siis mul oli mingi segadus oma peakanaliga ja nagu mul oli väga palju stressi olnud ja siis see nagu lahkuminek oli nagu viimane piis, kes ma tundsin, et minus on terve selle nagu pool aasta jooksul nii palju erinevaid tundeid kogunud, mul on vajane kõik välja saada, siis ma paningi need lihtsalt kõik sinna stsenaariumi sisse ja ma jäin nagu mega, mega rahule sellega ja siis pärast seda me veel mõtlesime kõik need kaadid välja, kus ma neid filmida tahan ja nii. Ja siin see on. Ma loodan, et vahepeal juba ära ei tüdinud, aga kogu selle lühifilmi idee on siis see, et sotsiaalmeedia on nagu kaitseklaas. Ehk siis see nagu kaitseb meid kogu ülejäänud nagu maailma eest. Sest ka, nagu kui seal lühifilmi vaatasite, siis ma seletasin seal ka üsna põhjalikult, et nagu sotsiaalmeedias me postitame ainult kõige oma erksamaid hetke nagu elu highlighte, aga nagu päris tõsised ja sellised isiklikud probleemid jäävad kõik nagu nii selle klaasi taha, ehk siis me ei jaga neid üldse inimestega. Ja seda ma tahtsingi edasi anda sellepärast, et ma olen saanud hästi palju erinevaid kommentaare ja nagu üks suur osa nendest on see, et inimesed kommenteerivad, et mina tundun neile perfektne või minu elu tundub perfektne ja nad nii väga tahaksid olla mina või elada minu elu ja teha täpselt neid nagu samu asju, et see kõik tundub nii lahe ja siis ma üritangi edasi anda, et see tegelikult ei ole nii, et ükskõik kui hea kellegi elu tundub, see ei ole kunagi päriselt nii hea. Nagu jah, seal on need head asjad, aga neil kõigil on ka mingid probleemid, alati on halvad küljed ka. Ühelgi asjal ei ole hea, nagu näiteks YouTubega mul on avanud nii palju uusi nagu võimalusi, ma saan üliägedeid projekte teha, kohtuda huvitavate inimestega, mul on võimalik raha teenida, mul on nagu võimalus selline suur vaateaskondele kasvatada, see kõik on üliäge ja nagu lahe, aga seal on ka teised probleemid, mis sellega kaasnevad, mis minu jaoks on rasked ja millega ma igapäevaselt pean hakkama saama, nagu näiteks see, et ma jagan teiega oma väga isiklikku elu ja täiesti suvalised inimesed teavad minu kohta väga-väga palju, inimesed tunnevad mind igal pool ära. Jah, vahepeal see on nagu lahe, et ta tahavad sku pilti teha ja inimesed tunnevad seda ära, aga mõnikord see on väga-väga raske, kui ma tahan kuhugi minna, kõik tunnevad me ära ja nad vaatavad minu poole või nad näiteks julge rääkima, tule ainult näitavad näpuga või sosistavad või mõnikord see on liiga palju ja ma ei suuda, nagu ma lihtsalt kas lahkun sealt poest või ma ei taha mõnikord isegi välja minna, sest et kõik tunnevad. Nagu mõnikord ma lihtsalt tunnegi, ma tahaks minna kuhugi teise riiki, kus mitte keegi ei tea mind. Nagu see näiteks üks pool sellest ja siis mõnikord on nüüd mingid kommentaarid. Jah, enamasti need ei mõjuta mind, aga mõned kommentaarid siiski jäävad mulle rohkem meelde ja ma mõtlen nende peale ja ma üritan neid enda nagu välja tõrjuda ja mitte nendega tegeleda, aga seal YouTubega tuleb ka kaasa väga-väga palju asju, mida te võibolla ei arvaks, et on probleemid ja seda ma üritangi selle videoga edasi anda. Näiteks ma mäletan, kui ma panin ühe Instagrami pildi ja siis ma panin sinna vist mingi pealkirja, mingi elu sakib või mingi quote või asja oli seal ja siis keegi nagu kommenteeris, et mis mõttes sa, kuidas sa saad sellist asja nagu öelda, et vaata oma elu, et sul sa ei tohiks niimoodi küll mõelda ja nagu ja siis ma lihtsalt vaatsin ja olin nagu, mis asja, et nagu, kas ma ei või tunda negatiivseid tundeid lihtsalt sellepärast, et mul on nii-öelda üli hea elu. Aga nagu, see täiesti absurdne. Ma olen ka inimene, mul on ka negatiivsed tunded ja
nagu seda kõike ma üritangi selle lühifilmiga siis edasi anda, et alati on küll asjadel nagu ka teine pool ja alati kõik ei ole hästi ja nagu see on täiesti okei, sest see, me oleme inimesed ja meil kõigil ongi nii ja see oligi minu kõige suurem sõnum selle lühifilmiga, ma loodan, et te saite sellest aru, sest minu jaoks on ülioruline nagu videote see teine pool, et kõik mis sinna nagu, mis selle sõnum on ja siis mis sinna nagu tegemisse läks selle kogu nagu protsess ja need kaadrist nagu asjad ja sellepärast ma seda kõiki jagangi siin, kuna minu arvates see kõik koos moodustab tervikult, ei ole ainult video, kõik see, mis sinna taha läks ka üli suur töö ja ma proovin seda teiega jagada ning ma hakkan nüüd teile neid kaadritaguseid näitama ja veidi seda nagu lõbusamalt poolt. Ma jagan teiega neid kaadritaguseid selles samas järjekorras, kuidas me filmisime, sest nii ma olen endale kaustad siia teinud ja mul on kõige lihtsam. Ning see lühifilm hakkab siis introga, mis on rannas ja seal oli üks stseen, kus Ellu pidi ümber minu käima kaameraga hästi mitu korda ja siis selle sama kaadri jooksul ta hakkab minust lõpuks kaugenema ja siis ma pean tal kaamera käest ära lööma ja me tahtsime selle kõik ühe kaadriga teha ja te kujuta ette lihtsalt kui kaua me seda filmisime, sellepärast, et Ellul oli üli raske, kuna tal pole stabilisaatorid, tegi manual fookusega, ülitugev päikelisega, kõik peegeldas, ta ei näinud mitte midagi liikumisajal, kas on fokuseeritud või ei, ja ta pidi iga ringiga minema hästi natuke lähemale, aga nagu need ringid, ta vahepeal liikus mingi koha pealt rohkem lähemale ja teise koha pealt ta ei tulnud üldse lähemale, need olid nii ebavõrdsed, seega ma tegin seda 100 korda ja siis kõige keerulisem oli see, et kui ta lõpuks saab need kõik ringid tehtud ja jõuab mu näo ette, siis ma pean selle kaamera talle käest ära lööma, aga see ei ole nii, et ma lihtsalt löön ja ta laseb lahti, vaid ta nagu keerab seda käes ja paneb maha, nagu see kaamera küll nii-öelda lendas, aga tegelikult oli terve aja tema käes ja siis mitu korda oli see, et ta tegi kõik need ringid ära ja siis ta pööras kaamerat valele poole. Ja see ajas meid väga ketasse, aga see oli näiteks üks probleem, millega me silmid siis heisime ja siin, nagu ma tahangi teile just rääkida mis asjadest, mis näiteks valesti läksid, et ei oskaks üldse arvata ja seda oli lihtsalt väga huvitav filmida. Teine asi näiteks, kui me stuudios filmisime, siis mul oli mega veider, sellepärast, et ma lihtsalt istun, mul on 3 erinevat kaamerat, mis võtavad iga külje pealt, mul on mingid hullud valgustid ja ma pidin reaalselt ainult ühe lause ütlema ühe nagu stseeni sees ja see oli kuidagi väga veider lihtsalt ja iga kord, kui ma hakkasin ütlema seda lauset, et mina olen Victoria Villig, siis ma tundsin nagu ma oleksin kuskil seal tugigruppis, nagu kus käivad mingid alkoholikud või narkomaanid või kes iganes, kellel on mingit abi vaja. Ma olen Victoria Villig, ma olen tööhoolik. Nagu ma reaalselt tundsin, nagu ma oleks sellises kohas. Siis korvpalli stseenid. Ma isegi ei oska väga midagi selle kohta öelda. Meil lihtsalt oli seal päris mitu valesti. Üks oli see, et me pidime... Või ma tahtsin teha ühte emotsiooniklippi, kus ma olen nii-öelda nagu vihane ja siis ma pidin palli ära viskama nagu vihast nagu tegema ja need olid igakord nagu see lõpu nägu, kuidas ma jäin sinna nagu vaatama, see oli lihtsalt mega naljakas. Ma ei tea, ma panen nüüd teile siia järjest. Mul on väga hea kaadritagus klipp oma lemmike stseenist. Teised näevad vaid seda, mida me oleme neile nägemiseks pannud. See oli mu lemmik sellepärast, et mulle täiega meeldis see nagu ülesehitus. Ma ütlen seal, et sotsiaalmeedias inimesed näevad ainult seda, mida me siin üles paneme. Ja siis muidugi ma oleks võinud lihtsalt võtta oma telefoni lahti ja näidata mingit Instagrami appi, aga kuna ma tahtsin ülikunstilist videot teha, siis ma mõtlesin, et ma tahan välja printida oma need Instagrami pildid. Tegelikult olid mul juba varem välja printitud. Ja siis, et ma teadsin kohe, et ma tahan need kuugi puu otsa üles panna, sest see oli minu arvates lihtsalt üli cool idee ja nagu nii teistsugune ja üli originaalne. Ja see üli hea, et oli mul mustvalge, et see siis need paistsid kuidagi palju rohkem välja sealt kogu rohelisusest ja siis lihtsalt see kogu asukoht, see kõik loodus, see nägi minu arvates nii äge välja ja siin on üks siis kaadritaguse klipp, kuidas me neid pilte sinna üles panime.
Me praegu filmime kaadreid, aga selleks, et kiiremini saaks võtta, siis mul on kõik pildid siin püksis ja siis klõpsud ka, siis ma siit võtan lihtsalt ja valin neid mälestusi, tõmbun püksist välja lihtsalt, tõtma puu peale panen. Ja probleem on see, et meil on üli palju sipelgeid siin igal pool maas ja siis me üritame nendest lahti saada, et nad meil kogu püksid oleks siin juba vastik ja siis me peame siin kogu niimoodi tegema iga klipi vahepeal. Ma kohe leian teile ühe. Jah, aga sa saad nii lähedalt võtta ja loodan, et sa näed nende. Oota, kohe! Oota. Teine naljakas kaadritaguse klipp on sellest, kui me filmisime neid saavutusi, kuidas mul kõik medalid järjest oli. Aga kui te tahate näha, kuidas need medalid tegelikult üles riputatud oli, siis vaadake. Me filmime praegu kahe lambise, nagu kapi, lambi, lambi, lampidega. Meil pole normaalselt valgustid ja meie medalid on nagu mopiga pandud siia riiuli peale, sest meil on veel siukest klippi, kus me liigume nendest üle. Seega kõik ainult koduste vahenditega, seega igal on võimalus videoid teha, teil peha olema mingi spets värk. Mul sai kamera akku vahepeal tühjaks, sellepärast see kaadri nõrk praegu veits muutus. Ma loodan, et see peab vastu, sest mul tegelikult vist ei ole see teine akku ka väga täis. Seega ma proovin võimalikult kiiresti teha. Nii, okei. Nüüd mul on kõige keerulisem... Okei, see ei ole vist kõige... Noh, see on üks kõige keerulisemast stseenis, mis me tegime. Põhimõtteliselt see oli siis nii, et me tahtsime ühe kaadriga teha, kuidas kõigepealt ma näitan neid pilte, mis nii-öelda nagu ripuvad ja siis sa keerad edasi ja siis vasakul nii-öelda nagu seina taga olen mina hästi tõsine ja kurb. Aga probleem oli selles, et selleks need pildid nagu üles rippuma saada, mul ei olnud mingit kohta, kuhu need panna, sest see on nagu suht keset tuba selline koht. Ja siis me tegime nii, et ma nagu esialgu hoidsin neid ise, siis Ellu hakkas ülivaikselt statiivi peal keerama, siis mina pidin kaamera, nagu täpselt selle kaamera alt ja seina ja statiivi vahelt läbi roomama ülimadalalt, et mind jääks kaadris näha, sest siin on lihtsalt nii kitsas ja siis kohe tulema siia teisele poolest seina ja olema kohe ülitesine ja põhimõtteliselt valmis nutma. Nagu selline stress, nagu ma seda mingi 100 korda. Mitu korda lihtsalt ma läksin statiivile pihta ja siis see hakkas kõikuma. Sa läksid pihta! Kuhu? Teine kord jäi mu mingi tagumikku näha. Jäi peale. Su tagumikku! Ja siis, kui ma nimesta mingi 100 korda proovinud, mõnikord oli see, et isegi kui ma sain sujuvalt tuldud, ma jõudsin siia, aga ma ei suutnud nii kiiresti oma emotsioone muuta, nagu kuna mul polnud aega keskendumiseks, ma jõudsin siia, ma pidin kohe juba olema üli kurb, siis lõpuks ma kutsusin oma vanaisappi, et see tehtud saada, aga see oli päris korralik jamamine. Ma arvan, et te kindlasti tahate näha kaadritaguseid sellest, kuidas me neid nutmisseene tegime, kus mul pisar voolas. Nautige! Nüüd mul on vaja filmida, kuidas mul voolab pisar ja ma kuulsin oma taditütrelt Kertult shoutout tale, et õliga tehakse filmides, et seda jääks rohkem näha, nagu et kaamera võtab seda vist paremini või midagi siukest. See on nagu laiali, see nagu ei püsi ühe tilgane koos. Aga kas ta muidu... See võtaks nagu mingid päiksepisaraid. Aga kas see nagu hakkab tulema või? Oota, jah. Okei, ma siis hoian vaata pead siin, et ta ei voolaks enne ära äkki. Oppi! Tagasi vee juurde. Yes. Teeme selle nüüd puhtaks. Ma ei tea, miks ma lihtsalt seda häält teen, aga see on lihtsalt nii naljaks välja. See võib olla enne. Atru. See ei tule siit usiku küljest ära. Oppa. Nüüd tuleb. Läks. Kiro tagasi, kiro tagasi! Kiro tagasi ära! See kukkus videos! Kiro veel. Ära naara, ära naara. Kiro veel. See silmeist lahti tuleb väga hea. See on su poole põse peal, nuta nüüd, täiega. Võige, 2 tükki tuli. See tundus ka nagu nutaks, sest on nagu naerani nutad sega mini. Saad aru, kui ma seda videot filmisin, ma olin lihtsalt nii õnnelik, et ma ei suutnud neid tõsiseid kohti teha. Vahepeal meil oli nii, et ma lihtsalt hakkasin reaalselt naerma naersin 5 minutit järjest. Aga kui te ei usu, siis vaadake ise. Ma ei saa praegu
sellest on tiipi videot filmida, ma olen liiga rõõmus. Ma olen liiga õne, ma olen liiga heas kohas. Võta, take five nagu. Nii palju siis sellest. Esines mul probleeme teki üle tõmpamisega. Ma lihtsalt ei suutnud seda üle enda tõmmata, sest et see kas jäi kuugi kinni või siis ei katnud tervet mu keha ära. Ma ei tea, mingi jama sellegi ka tehes oli. Siis edasi filmisime me sellise stseeni, kus ma pidin viskama patju otse kaamerasse. Ja ma arvan, et see on see kaader, mida me tegime kõige rohkem. Ma pakun, et üle 15 korra ja ma iga kord viskasin kõik padjad ära. Alguses oli see viga, et sellist tiivi peal küll, aga kui ma viskin otse kaamerasse, siis see jõud oli nii tugev, et see pööras kaamera viltu. Siis oli nii, et Ellu hakkas seda kinni hoidma, aga ma kas viskasin padjad mööda. Nagu ma tahtsin saada, nii et ma viskan kõik padjad otse kaamerasse. Aga mingi variant ma tegin ka nii, et nagu proovida mööda saada. Aga see oli täpselt nii, et kui mul on vaja sihtida otse kaamerat, siis ma viskan mööda ja kui mul on vaja sihtida mööda, siis ma viskan otse kaamerasse ja nagu, et kõik padjad saada täpselt ühte moodi, et kas kõik mööda või kõik pihta oli päris keeruline, ütleme nii. Ja tihti peale ma hakkasin ka naerma, aga ma arvan, et see oli üks kõige lõbusavaist seele, mis ma filmida sain, nagu reaalselt oma mingi viha välja elada. See oli väga cool. Päris huvitav oli emotsiooniklippe filmida, kus ma pidin niimoodi karjuma või nutma, aga kuna ma filmisin seda päevasel ajal, siis ma ei julgenud nagu päris kõrist karjuda, seega ma tegin ilma hääleta karjumist, aga ma suutsin ikka oma hääle nagu ära karjuda või lihtsalt, ma ei oska seda seletada, lihtsalt vaadake. Boksistseenid olid päris lõbusad, sest ma pidin taaskord mu viha välja elama ja karjuma ja need olid üsna naljakad. Ma pean mu viha, sest mu juliga naerana. Okei. Veel üks mega huvitav stseen. Reaalselt, nagu seal oli nii palju ägedaid stseen, aga nagu ma arvan see, mida te taaskord väga ootate, võib olla see taldriku puruks viskemine. Ma reaalselt läksime poodi ja mossin mingi, alle euro oli just üks taldrik, pakun mingi 60-70, mossin 4 taldrikut ja me viskasime reaalselt 4 tükki puruks. Mistan, kui jõudne see on? Kolmas taldrik. Põhki, ma viskin liiga ette. Viimane taldrik. See oli täiega hea. See oli nii hirmus, ma ei julge, et seda alguses visata, sest et nagu ma kartsin, et see kas nagu need killud tulevad mulle endale pihta või see, et mis kära, see teeb nagu keegi viska päriselt nõusid puruks. See oli nagu päris juke ärevust tekitav seen, aga samas mega mega cool. Ei nüüd reaalselt arvas, et need lendavad talle peale, seega ta võttis endale vihma varju kaitseks nagu. Üks väidarasi. Kui me käisime Maarjamäel filmimas, siis me saime tasuta süüa. Me saime just tasuta tuki küpsiseltsiselt. Keegi oli küpsiselt jätnud kuhugi sinna ja nüüd Terex võttis endale selga omad. See autofokus on juba ajal. Kus panin need? Ma näe, siin on Terke omad. Ja ma võtsin endale peekoriga ühed tuki omad jäid veel ja nüüd hakkame sööma, sest et miks mitte. Tasuta sai! Muulil filmides oli reaalselt nii kõva tuul. Nagu see oli ühes mõttes hea, sest et mul oli väga vaja seda tuult, kuna ma olin spetsiaalselt pannud sellise nagu jaki selga, mis lendaks, siis see nägi mega hea välja. Aga see tuul oli nagu päris korralik. Ma sain lendoravat teha. Ma saan võtta enda jaki nagu lendorava kostüümiks. Ma arvan, et sa pead karjuma. Läheb niimoodi, et tee läheb pikalt otse ja siis see on nagu lõpusosakul veits pöörab ära. Mul oli vähe sinna lõppu jõuda, aga kuna tuul oli nii tugev, siis lained olid väga suured ja siis see pritsis igale poole ja siis me lihtsalt mingi jooksime seal, proovisime nii, et mingi tehnika märjaks ei saa, sest meil oli suht kiire, me pidime tagasi bussile ka jõudma, kuna meil oli kella aja peale minek ühte kohta ja siis me lihtsalt pritsisime seal kogu selle veega ja see oli ka päris cool. Üks kaader sai filmitud ka Portugalis, või no tegelikult rohkem, aga ma ei kasutanud teisi, ainult üks läks nagu reaalselt video sisse. Muidugi
mul oli teisi, üleüldse mul oli päris palju kaadret, mis ei kasutamata, sest need kas ei sobinud sisse või ei olnud nagu vaja. Aga üks on sellise, et kui me filmisime auto sees, sellist klipp, et ma nagu istun, vaatan aknast välja ja siis sealt ma näen oma sõpru, siis vahepeal lihtsalt kõndis mingi suvaline mees sinna ette. Lihtsalt kõndis ette. See nägi suht aljakus välja minu arvates. Üks kõige viimaseid klippe, mis me tegime, oli see, kus me Ketliniga kõndisime ja siis me pidime naerma. Aga kuna meil ei tule, nagu alati, kui sul on vaja naermist sen teha, siis sel hetkel su pea on tühi ja sul ei tule mitte ühtegi asja, mis võiks aljakas olla. Sul ei tule ükski anekdoot meelde, ükski aljakas asja, mis on juhtunud, su pea on lihtsalt tühi. Ja ma lihtsalt hakkasin rääkima esimest asjast, mis mul peale pähe tuli ja vahet ei olnud, kas see oli aljakas või me pidime naerma. Kuidas need kartulid tumad, siis on baklažaanid. Mis mõttes? Nagu kes sööd ju teed jama? See on täiel. Lõpustseen, kus ma ütlen, et perfektsus ongi liiga palju nõutud. Ja ma seletsin Ellula, kuidas ma tahan teha niimoodi, et iga nagu see kaader on rohkem sisse zoomitud. Aga see, ma olin plaanin teha nii, et me filmime lihtsalt kaugelt ja siis ma lihtsalt pärast ise monteerides zoomin sisse. Aga tema sai aru, et peab ise zoomima. Ja see oli lihtsalt õud. Sest perfektsus ongi liiga palju nõutud. Oppi, ma tean, et see video tuli nagu mega hüper super väga pikk. Aga kui te lõpuni vaatasite, siis palun kommenteerige midagi. Lihtsalt ma vastan kõigile, kes nii kaugele vaatasid, et ma olen reaalselt uhke. Ma võiks medali teile anda. Nagu aitäh, aplaustele, ma olen nii õnnelik, et nii kaugele jõudsite selle videoga ja see teeb mu meele väga rõõmsaks, et teid reaalselt huvitab see, mis kõik sinna selle nagu lühifilmi sisse läks ja millised need kaadrid nagu see olid ja selle puhul ma panen teile kõige lõppu veel ekstra klipid, mida ma praegu ei jõudnud näidata ja panen lihtsalt järjest, mis veel üle jäid või kasutamata või lihtsalt. Nautige ja kui teile meeldis, siis kindlasti visake pöidlapisti, subscribeige, et tulevasi vlooge näha ning näeme juba varsti. Kus sa surnud see? Ma keskendun siin. Okay. Ma kiirus! Oi, see oli kõrge! Tšuki!